mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd iawn i rywun fel fi sy'n dibynnu raddau helaeth ar gysylltu a'i gynulleidfa mewn rhyw ffordd neu gilydd. A mae hynny'n cynnwys wrth gwrs mynd allan ar y sul. Wel, mae hwnnw wedi dod i stop. Wedyn mae'r cyngherdda wedi dod i stop ar cymdeithasau cymunedol fel petai, lle o'n i'n sgwrsio ac yn canu. Felly mae'r cyfan wedi dod i ben am flwyddyn gyfan. Ac mae rhywun yn ei golli, wrth gwrs, mae rhywun yn colli'r cyswllt na gyda phobl. Ac dwi'n meddwl bod o ryw fath o golli yr adrenalin hefyd sy'n dod o berfformio. Achos yn aml iawn, o'n i'n dod nôl o gyngerdd ac yn teimlo wedi adnewyddu rywsut. Oherwydd ymateb y dorf ac yn y blaen. Wrth gwrs mae hwnna wedi mynd. Felly mae wedi bod yn flwyddyn od a distaw ac mi roedd hi'n dda cael llyfr i sgwennu i lenwi'r bwlch. Mi ro'n i chydig bach yn betrus i ddechrau o feddwl sut hwyl fyswn ni'n gael ar sgwennu am ganeuon. Dwi wedi sgwennu a llefaru dipyn yn eu cylch nhw sawl tro. Ond o ddewis can ar y tro a sgwennu o gwmpas y gan honno, a dweud y gwir, o'n i'n cael yn siomi ar yr ochr orau bod na gymaint i ddweud. Ond atgofion yn dod nôl ynglyn â sgwennu'r gan, ond atgofion yn dod nôl ynglyn â pherfformio'r gan mewn gwahanol amgylchiadau. Ac efallai yn fwy annisgwyl bod rhai o'r caneuon wedi magu rhyw ystyr gwahanol i'r hyn o'n i wedi bwriadu falle ar y dechrau. Bosib mae'r enghraifft orau o hynny ydy I am bod hael yn machlud. O'n i wedi cymryd mae can serch oedd honno o'r dechrau. Ond erbyn hyn, dwi'n ei gweld i fel can sy'n sôn am unrhyw beth ydych chi'n medru colli gafel neu colli cyswllt neu troi cefn. Boed yn gariad neu Cymru neu yn ddiw. Mi fedrwn ni droi cefn ar y cyfan yna a chredu gallwn ni wneud hebddyn nhw. Ond neges y gan ydy, os ydych chi'n teimlo fel troi nôl at un o'r hynna, mi welwch chi bod nhw yno'n disgwyl amdano chi. Hynny yw, mae'r gan yna wedi tyfu ni ar y ddocad felly. I am bod hael yn machlud, mae deigryn yn llosgi fy nghydd. Neu I am fod nos yn bygwth, rhoi terfyn ar antur y dydd. Un camgymeriad mawr dwi wedi gwneud wrth gwrs ydy sgwennu caneuon gwleidyddol a dychan ac yna mynd ar ymhen i fewn i'r byd gwleidyddol. Dydy cyfansoddwyr neu cantorion ddim yn gwneud hynny fel arfer. Dyna un beth difyr iawn efo caneuon gwleidyddol ydy maen nhw'n gallu dal i fyny efo chi mewn rhyw ffordd ac mae amgylchiadau'n gallu newid. Ac diolch yn ddrwg o beth wrth gwrs, achos weithiau mae can yn medru atgoffa rhywun o egwyddorion y mae'n hawdd i anghofio nhw, neu mae can yn medru dysgu rhywun sut mae bethau yn gallu newid. Dwi'n yn sôn am egwyddorion, ond amgylchiadau. Ac felly mae byw drwy gyfnod fel da ni wedi cael dros yr hanner can mlynedd diwethaf yma yn brofiad diddorol yn ddoi hun. Ond mae'r caneuon yma'n gallu atgoffa rhywun sydd oedd i hanner can mlynedd yn ôl wrth feddwl am yng Nghymru er enghraifft. Honnodd y gan gyntaf i mi sgwennu alaw a geiriau iddi. Ac rwan mae'n swnio fel can negyddol a diobaith. Ond dyna oedd y mwd yn y 60au yng Nghymru. Mi roedd Cymru'n edrych yn ddiamadferth,
oedd tryweru newydd i gael ei foddi a doedd fawr ddim ysgolion yn dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac mi roedd y Cymdeithas yr Iaith wrth gwrs yn fudiad bychan ac ifanc iawn, ac mi roedd Plaid Cymru yn edrych braidd yn ddiweledigaeth a digyfeiriad. Ac oedd hi'n hawdd iawn colli unrhyw obaith ynglyn â dyfodol i Gymru. Ond o'r cyfnod yna ymlaen, wrth gwrs, da ni wedi gweld twf. Doedd ddim wedi bod yn berffaith, ond twf mewn ysgolion Cymraeg, un o'r pethau gwcha sydd wedi digwydd. A hynny mewn ardaloedd oedd wedi colli gafel ar yr iaith i raddau. Twf mewn ymwybyddiaeth cenedlaethol ymhlith Cymru Cymraeg a di-Gymraeg. Gweitha mewn lifiad o Loegr i ardaloedd gwledig. Mae wedi bod yn gyfnod o newid, ond mae wedi bod yn gyfnod o ennill tir a cholli tir. Ac mae caneuon yn medru atgoffa rhywun o hynna i gyd. Ac bob tro dda'n canu wrth feddwl am yng Nghymru rwan, dwi'n cael yn atgoffa o mor bell da ni wedi dŵad, yn ogystal ac mor ddigalon oedd hi yn y 60au. A diolch yn bod ni wedi symud ymlaen, ynde. Rwy'n cofio Llywelyn, baddinoedd Glyndŵr, anamladd y dros rydded ein gwlad. Ond ceithion i meto dan bawen y sais, mor deog y mor llwm ein hystad. Ac wrth feddwl am yng Nghymru, daw gwew yng nghalon ni. Dyw'r werin ddim digon o ddynion boes, efynnu a'r rhyddid. Dwi'n meddwl, mewn rhyw ffordd rhyfedd, mae'r Duke of Edinburgh wedi gwneud cymwynas fawr â ni. Nid drwy farw, ond yn ei farwolaeth, mae o wedi gwneud i bobl sylweddoli, da ni wedi pasio fan hyn ynddo. Da ni ddim mewn gwirionedd eisiau gweld rhyw sbloet fawr ddrud bob tro mae un o'r teulu brenhinol ma'n marw neu'n priodi neu'n ysgaru neu beth bynnag. Dwi'n meddwl bod pobl wedi, enwedig pobl ifanc, wedi laru ar drin y teulu yma fel tasa fo ryw deulu uwch naturiol. Ac hyd yn oed y bobl sydd yn cyfri hunain yn frenhinwyr o ryw fath, dwi'n meddwl bod nhw yn ysu am weld y teulu brenhinol yn cael ei tynnu lawr i fod yn rhyw fath o deulu ar fodel Scandinavia. Wrth gwrs, mae'n broses hir a phoenus, ac mae yna gymaint o bethau'n digwydd y dyddiau yma sydd yn helpu'r broses ac yn tanseilio teulu brenhinol. Mae'n rhyfeddol bod nhw'n dal i gael unrhyw fath o wrogaeth. Ond yn sicr, dwi'n meddwl bod y cwynion sydd wedi dod yn sgil marwolaeth Duke of Edinburgh wedi bod yn agoriad llygad, achos dwi'n credu bellach yn bod ni'n barod. Ac wrth gwrs i mi fel gwirioneithwr Cymreig, dwi'n gobeithio pan ddaw i'n ddydd i gael referendwm ar pa fath o berthynas dyn ni eisiau gweld ar teulu brenhinol Prydeinig, dwi'n gobeithio bydd na fwyafrif yn dweud, na, mewn i am fodel tebyg i Iwerddon. Ac lle dyn ni'n ethol arlywydd am ryw 4 neu 5 mlynedd. Peth arall o'n i'n reit awyddus i amlygu yn y llyfr yma oedd bod yna gymaint o'r caneuon yn sôn am wledydd eraill. A fel arfer, mae hynna'n digwydd trwy sôn am bobl fel Victor Jara neu Oscar Romero neu Nelson Mandela. Pobl
dwi wedi clywed amdani nhw neu darllen eu hanes nhw neu'n gweld eu cyfraniad nhw yn eu gwlad eu hunain a hynny'n dylanwadu ar y byd ac ar yn gwlad ni. Dwi wedi dewis Oscar Romero fel petai i gynrychioli hynny yn y gyfrol yma. Dyn sydd bellach yn cael ei gydnabod yn sant gan yr eglwys Gatholig, ond nid sant oedd o'n gymaint i'w bobl, ond arweinydd oedd yn sefyll efo nhw yn erbyn gorthrwm llywodraeth Ciaidd. Ac o'n i'n meddwl bod y geiriau, pan ddarllenes i'r geiriau ddwedodd o chydig cyn o farw, cyn o gael ei ladd, boed yn waed i yn hedyn i'ch rhyddid chi. O'n i'n meddwl, wel, mae hwnna'n gan sy'n sgwennu hun ynddo. Ac mwyaf mae rhywun yn darllen amdano fo, oedd hi'n cymryd dyn dewr iawn. Ac felly, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig yn bod ni'n gweld yn brwydr ni fel Cymru i barhau yn y cyd-destun rhyngwladol, a bod ni'n gweld bod pobl yn brwydro mewn amgylchiadau gwaith na ni yn aml dros hawliau pobl, dros hawliau i diwylliant nhw i hunain, ac mae modd cael ysbrydoliaeth. Ac nid yn unig oedd hi'n bwysig i sôn am yr hyn oedd tu ôl i rai o'r caneuon yma, ond y profiad o'i canu nhw mewn gwahanol lefydd. Ac ar un tro arbennig sy'n dod i feddwl wrth ganu Oscar Romero oedd canu yn Milwaukee o bob man a 10 wythnos gwyl Cymru Gogledd America. Ac ar y noson honno mewn gwesti, mi roedd llawer iawn o'r dorf yn bobl Isbanaidd oedd wedi cael ei gorfodi o'i gwlad ar boen i bywyd. Ac un ohonyn nhw datau ar y diwedd y dagren llifo yn diolch yn bod ni'n canu am Oscar Romero. Wrth gwrs oedd yn deall Cymraeg, ond oedd o'n deall digon i wybod yn bod ni yn canu can o glod ac o fawrygu i Oscar Romero. Mae rhyw fath gyda hawl i fyw ag Ethiopia. Mae'r cysylltiadau wedi bod yn rhai cryf ac dirdynol ar adegau. Ac unwaith eto mae caneuon yn medru pontio dros ffiniau ac dros ffin iaith. Ac dwi'n ddiolchgar iawn bod caneuon wedi cael bod yn gyfrwng felly i fi. Oscar Romero, Oscar Romero, dwedwch ei enw wrth glodion y byd. Oscar Romero, Oscar Romero, cofiwn i fywyd, mae'n fyw o hyd. Mae hiraeth yn dod fewn i lot o ganeuon, ond mewn ambell i gan dwi rhyw fath o nid cywiro fy hun, ond atgoffa fy hun, dwi ddim yn talu i hiraethu am y gorffennol trwy'r amser. Mae'n rhaid i ni edrych ymlaen a byw i'r presennol ac ymlaen i'r dyfodol. Ond hefyd, mae hiraeth yn gallu bod yn hiraeth am yr un sydd heb ddod. Ac dyna ddod o'r Herbert Jones eto yna. Cofiwch am hiraeth Williams Pantycelyn, mae hiraeth arnaf am y wlad lle mae torfeidd i ri yn canu'r anthem. A mae hwnna yn cyfoethogi, mae hwnna'n mynd trwy meddwl i bob tro dwi'n sôn am hiraeth. A wedyn mae yna gan yn y casgliad yma, mae hiraeth yn fy nghalon am y ddoi na ddaw yn ôl. Oedd yn had yn hoff iawn o'r gan honno. Unwaith eto mae'r gan honno'n sôn am ganfod wrth chwilio am y gorffennol, canfod yn dyfodol hefyd lle. Mae hiraeth yn fy nghalon am y ddoi na ddaw yn ôl. Mae Cristwch
yn fy enaid am a fi. Mae dagrau yn fy llygaid ar ôl yr haen sydd wedi mynd, a'r atgof sydd yn bwrw cysgodi. A fi chwilio yn y mynydd, a fi chwilio yn y glyn, a fi chwilio am orffennol teg fy ngwlad. Gwrandawaf ar yr afon a syllaf ar y llyn, a disgwyl gweled fy nhrefftad. Mae'r awel yn y brigau yn dweud am y dyddiau blin, pan oedd gormes y landlordiaid yn y tir. A'r hesg yn dweud yn ddistaw am ddichedd gwerin dlawd, a berth bywydau byr ar dyddiau hir. Ond Owen ant o mynydd am lawenydd ac am hwyl, a'n balchder ac orfoledd dan yr iau. A dywed llif yr afon am fethiant gormesais, i dorri calon ddew y byr hoff bai. Mae hiraeth yn fy nghalon am y ddoen a ddaw yn ôl. Mae tristwch yn fy enaid am a fi. Mae dagrau yn fy llygaid ar ôl yr haen sydd wedi mynd, a'r atgof sydd yn bwrw cysgodi. A fi chwilio yn y mynydd, a fe chwilio yn y glyn, a fe chwilio am orffennol